Nim no muab tas ces lawv muab faib leeg qho leeg qho li no na. Faib leeg ib pawg ib leeg ib pawg no. Ub, lawv ib pawg ib leeg ib pawg ntau kawg, ntau kaum ntau leej. ໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ຫຼາຍໆ ເບົາເກີນ. ເບົາເກີນໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ໄປ. ໂອ້ ລາວກໍເຕີລັງ ກໍເຕີລັງ ລາວໄລ່ເບົາເກີນ. Lawv tsheej xeem no lawv mam li muab faib lawv kaum tawm leej ntawd ntau heev li. Lawv muab kaum tawm leej lawv faib leej pawg leej pawg no na. Ntses ntau tas tas li, lawv ntau kawg os. ໄປສົ່ງປາລະ ນ້ອງເຂົາ. ລົງເອົາເອງນີ້ ຍັງມີບ່ອນລົງບໍ່? ຊິລົງເອົານີ້ ຍັງມີບ່ອນລົງບໍ່? ເທິງຫັ້ນບໍ່ລົງຕິ ເທິງ. ຈັກບໍ່ຮູ້ຫັ້ນເດ. ຊິລົງເອງຈະໄດ້ຈັກ 10 ໂລນີ້? ໄປ ນ້ອງມາກ່ອນ. ຈະໂທຖາມມັນໃຊ່ໄໝ? Lawv muab cov hnab ntim no ces muab leej pawg leej pawg no, faib no thiaj li txhua no na. ບໍ່ໄດ້ ເລືອກບໍ່ໄດ້ ຜູ້ໜຶ່ງປັນ ແມ່ນັ້ນປັນໄປ ເອົາ ສາມໂລໜຶ່ງ ເອົາ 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 ຕີແມ່ ຕີແມ່ ເຫຼືອລາວເອົາມາ ເອົາຊິງຕັ້ງໄວ້ນຳ ໄດ້ເທົ່າເລີຍກໍ ຢ່າມັນນະ ເດັດໆ ເດ້ ສັ່ງ ຜູ້ສັ່ງລະສັ່ງເອົາໂລໜຶ່ງ ມາແລ້ວແມ່ ໄດ້ລະສັ່ງ ຜູ້ເຫຼືອລະອອກມາ ເອົາຂາວນີ້ ສັ່ງເບິ່ງ ນີ້ ອັນນີ້ເດ້ ບໍ່ມີດີ ອັນນີ້ ສັ່ງລະເຈົ້າ ສັ່ງລະເຈົ້າ ໂລໜຶ່ງ ຈັບປັບ ເອົາອອກໄປແລ້ວ ອອກ ຜູ້ເຫຼືອລະເອົາອອກ ຈັບປັບ ໄປ ສິ່ງໃຫ້ດີເດ້ ບໍ່ເຫັນແມ່ນເຜືອເດີ ອັນນີ້ກະ ເຮັດອັນນັ້ນແຫຼະ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄປຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ອັນປານອັນ ໄອ້ເຫຼືອອັນນີ້ຂອງກັນ ເປັນສອງຂີດ ໄດ້ລະ ໄອ້ເຫຼືອແຮງຂອງກັນ ໄປເຫຼືອໄດ້ແລ້ວ ໄປເບື້ອງນັ້ນ ພໍດີອັນນີ້ ພໍດີ ໄປ ຍັງອັນນີ້ ພໍດີ ໂອ້ຍ ຍັງ ອັນນີ້ໂຄດ ເອົາຕົວນ້ອຍຊື່ ບໍ່ ອັນນີ້ຕ້ອງກາຍ ອັນນີ້ກາຍລະ ອັນນີ້ ກາຍລະ ອັນນັ້ນຫຼາຍ ເອົາ ພໍດີ ໄປ ໄປ ບໍ່ຮອດ ຍັງ ເອົາເຊີ ເຮັດນີ້ແຫຼະ ຢ່າຫຸ້ນຫຼາຍເວີຍ ອຸ້ຍ ຢ່າຈັບ ຢ່າຈັບ ອັນນີ້ກາຍແລ້ວຕິນີ້ ບໍ່ຫຼາຍກໍຕ້ອງເອົາອອກ ພໍດີ ແຮງແລ້ວນີ້ ເອົາອອກ ອຸ້ຍ ພໍດີ ເອົາອອກ ລຽນດຽວນີ້ ຜູ້ລະເຈົ້າ ລະຈັ່ງເອົາອອກນະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕົວນ້ອຍ ຕົວນັ້ນພໍດີລະ ໄດ້ລະ ສັ່ງທຳໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ກາຍໄດ້ 2 ໂລແລ້ວນະ ບໍ່ ເຮັດສະເໝີດຽວ ເຮັດອັນນີ້ ຜູ້ດຽວເຮັດກໍໄດ້ ນັບເບິ່ງດູ ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່ ຍັງ ເອົາອອກອີກ ຍັງ ໄດ້ລະ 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 ໄປ ເອົາ ເອົາລົງໄປ ໄດ້ລະ ເອົາລົງນະ ນີ້ຕັ້ງໝົດແລ້ວນີ້ ຕັ້ງໝົດ ກາຍແລ້ວ ເອົາອອກ ຕັ້ງໝົດ ສະພາບໄວ້ ໄວ້ໄກ ບໍ່ໄກນີ້ ປານນີ້ນີ້ ນີ້ເດ້ ພໍດີອັນນັ້ນ ເອົາອອກ ເອົາລົງ ໄດ້ບໍ່ ເປົ່າໜັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ອັນນີ້ ໄດ້ລະ ອັນນັ້ນ ເອົາແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເປົ່າໜັກ ກາຍແລ້ວ ນີ້ເດ້ ສຸດມື້ລະເຊີກະທຸງອັນນັ້ນລະ ເຮັດສັ່ງເປັນໂລເປັນໂລ ລະມາຖອກເຊີນີ້ເລີຍ. Lawv muab ua ib hnab ib hnab ntawd ces lawv mam li nim no muab coj los mus ua kom tawm phuv no na, kom tawm phuv ces luj li no ces muab ntim no xwb. Cov niam tais Nplog no thiaj tau. ມັນໂລໜຶ່ງມັນຊິໂດນໂພດ 2 ໂລ ໂລໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ເອົາສັ່ງກະທຸງກ່ອນ ໂລໜຶ່ງມັນດຽວໄປໃຫ້ສັ່ງເດີ ບັດນີ້ປາມັນມີຫຼາຍພັນເດ້ ເຂົາວ່າສັ່ງ 5 ໂລເລີຍບໍ? ເອີ 5 ໂລມັນຊິໄປໄດ້ ປາມັນມີຫຼາຍພັນ ດຽວ ໄດ້ແທ້ ສັ່ງເທື່ອ 2 ໂລ ໄດ້ແທ້ ໄດ້ບໍ່? ເຮັດແນວນີ້ຊະ ອັນນີ້ສັ່ງ 3 ໂລ ແລ້ວເອົາເທໃສ່ລະເປົາເລີຍ ອັນນີ້ 3 ໂລ ອັນນີ້ 3 ໂລ ນີ້ເຫັນບໍ່? ໄດ້ໜຶ່ງເຈົ້າລະ. ເຮັດແນວນີ້ລະ 3 ໂມງປາຍ 19 ນາທີ ອັນໜຶ່ງ ມັນ ລູກຕາເຈ ລູກນາຕາເຈ ໃຫ້ລູກໜຶ່ງລູກສັ່ງ ນັ້ນແຫຼະວ່າບໍ່ ກະໂຍລົງຫັ້ນ ສອງລະຫັ້ນນະ ເອົາຜູ້ໜຶ່ງເຮັດໄປນັ້ນນະ ເບິ່ງລຳດຽວເວີຍ ເລີຍເນາະ ເທ່ເລີຍ ພໍດີ ພໍໄດ້ໜຶ່ງເນາະ ເອົາ ໄປທາງນັ້ນ ໄດ້ສາມເຈົ້າແລ້ວເນາະ ສາມເຈົ້າແລ້ວ ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ ບໍ່ຄ່ອຍເອົາຫຼາຍ ມາເຖາະເຊີ ໄອ້ໄປທີ່ສອງ ນີ້ນະ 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 ບໍ່ສັ່ງແທ້ນີ້ ລາວສັ່ງ ອັນນີ້ມັນປານ້ອຍໆ ເອີ້ນມານີ້ດູ ມານີ້ນະ ໂຕດຽວລະ ມັດກັນເອົາໄປລະລູກ ລູກນີ້ນະ ລູກປັນສາມນ້ອຍໆ ນີ້ລະ ເປັນທຸດລະ 4 ໂລ. Lawv muab luj li no ces lawv thiaj li laim no, lawv coob coob tas siab na. Tsis paub pav li os, ntau heev. Cov ntses no es muab nim no rau kua txob na, rau kua txob es tib tug tiag li os. Cov no muab rau kua txob rau thiaj qab tshaj plaws. Noj su ntxim qab tiag tiag li os cov ntses ci no. Lawv faib ntses tas ces cov niam tais Nplog no mus tsev tas na, nce rau pem tsheb no na. Ho ib co tseem nyob puag nram pas dej no, tseem tsaug ntses ntag. Ib co tseem tsaug ntses. Tseem tsaug ntses, neeg coob tiag. Lawv tsaug ntses tseem faib nyiaj. ຍັງ ບໍ່ມີ ມາຕະດອນເດ້ 10 ບັນ ມາຕະດອນນີ້ ກໍມື້ລະ 10 ໂອ້ ບໍ່ຮັບແທ້ ບໍ່ໄດ້ເຊີທົງໄວ້ນະ ທົງສູງ. Lawv muab nyiaj sib los pag tas ces tsam no ces lawv sib los nyiaj rov qab muab rau lawv. Cov neeg mas tuaj yuav ntses heev tiag tiag li na, tab sis tsis muag rau ces cov neeg nres pawg lug pem tej no los lawv mus tsev tas xwb na, ntses tseem me me thiaj tsis muag na. Lub pem no ces nws qhuav tas li no na, qhuav kiag li no ces yuav muab, tag kis ces kawg nqus xwb na lub no na, nqus xwb. Los tsev lauj. Los tsev zom zog. Cov caij tsheb tuaj los caij, cov tsheb cav tuaj los caij, tsheb loj tuaj los caij, lawv ib leeg laib ib qho. Cov ev me nyuam tuaj los ev. Lawv mus tsev lauj. Lawv coob tiag, lawv laib ib leeg nyaj muaj 10 lub, ib leeg muaj 10 lub ntag os. Lawv faib no na. Mus tsev, caij tsheb vij kauj, caij tsheb loj tuaj na, tsheb cav tuaj tib si thiab na. Cov ntses no ces nim no nws no dhau ces nws cia li txhav tas li, nws cia li ua tsis tau luam dej thiab. Dej ntiav ntiav xwb ces no ntses hwm na. Ntses thiaj li txhav tas thiaj li ntxuaj tsis tau ces thiaj kawg tuag xwb na cov ntses no na. Mus lub tsheb pais los pais ib lub ua ntej lem. Tsheb pais zom zaws lauj. Tshuav pab no, khiav yees pais lauj. Tshuav lub tom no, lub tom no thiaj tsis tau mus. Lub no los yeej coob kawg kiag li thiab lauj. Pais lauj, lub xiav xiav no pais tib si thiab lauj. Lem rau pais sab tom, sab hnub poob tom no. Cov tsheb cav no los yeej mus zom zaws thiab, tuaj cov tsheb cav thiab. Ntses thauj tas lauj. Thauj tas nrho ces cov ntses no ces coj tuaj tso du lug rau hauv no lauj. Khiav zom zaws no. Nws ploj ntais no ces nws mam mus tshwm puag tom tej no lawm. Ploj ntais no ces mam mus tshwm puag pem tej no. Yuav tas lawm. Koj saib hliv tas ces tshwm zom zaws li no. Tshwm zom zaws ces mam khiav. Os, seb tiag tiag lawm. Cov ntses na zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag li os. Nyob lub ntuj tshiab xwb lauj. Tag nrho lawm. Neb tus niam ces mus nkuaj teev hais. Zoo nkauj tiag tiag cov ntses na. Thaub tuaj tag nrho, tag nrho ces tas ces yuav coj khoom tuaj ces yuav lub tsev rau nws qhov no na. Dab ntawm no lub tsev no, muab ntaub thaiv ces lam nyob, lam nyob ntawm qhov no.